mida meie siin saame teha? On dokumenteerida, dokumenteerida. Ja teavitada. Ja kutsuda üles kõiki üle Eesti ka pildistama ja üles panema neid materjale. Sellepärast, et kohati on need lennujäljed absoluutselt fenomenaalsed, ruudustikud või ebaharilikud. No lennukoridorid, need on kaardistatavad ja tegelikult niisugused kaardid on isegi kohati teatud määral kätte saadavad, kus need lennukoridorid on. Aga kui nad on kombinatsioonis teiste imelike nähtustega, siis on alust nagu olla kahtlust. Üle Nõmme Pääsküla kandis lennanud siis lennukit, mis katkestas oma saba. Ja lendas edasi tavalise selle hajuva nii-öelda kontrailiga. Ja kõik sellised visuaalsed on meil blogis üleval. Ja visuaalsed huvitavad materjali, mis igati ikka ümber on. See teie blogi aadress, kui keegi tahab sinna midagi lisada ja kuidas teiega ühendust võtta? No, on võimalik Google'isse kirjutada Eesti Chemtrail blogi. Ja, see on kõige lihtsam. Muidu aadress on chemtrail.blogspot.com ja igastas internetist leiab väga kergesti selle üles. Ja teiseks, mis oleks huvitav Eesti kui tehnikateadlaste selline suurepärane maa, eesotsas akadeemik Lippmaaga, kes on praktiliselt leiutanud spektrometri. See ootaks koostööd kõikide sõltumatult mõtlevad Eesti teadlastega või tudengitega, kes soovivad teha kursuse töö raames uuringu just sellist uute nähtuste kohta, siis palun ka võtke ühendust. Ja no, meie kui tava huvitav teema. Lihtinimesed, soovime lihtsalt, et sellest avalikult räägitaks Eesti meedias. Sest igasugune varjamine annab ainult võimalust seda nii-öelda kuritegelikult ära kasutada. No ta annab võimaluse küll, jah, aga on meil tõendeid, et see on kuritegelik, kui sellega väidetavalt vähemalt siit jutust koorub välja, kaitstakse planeeti. See on loomulikult on iga vastus kõige positiivsem, aga sooviks, et oleks täiesti adekvaatne vastus, et ma ei peaks seda mitte uskuma, vaid ma näeksin tõestust. Ja meie tekitame küsimuse ja alustame teemaga. Sellepärast, et fakt on see, et väga segav on, kui taevas on sellised jooned ja trellid. Mõeldes järeltulevatele põlvedele Eestis. Eesti rahva jätkusuutlikkus ole, siis võiks selle asjaga nagu avalikuses tegeleda. Eesti ajalehed võiksid ka nagu vastata või näiteks pealtnägija saade, kellel on tegelikult see pöördumine ka saadetud. Et kui eestlased armastavad oma maad ja loodust, siis nad võiksid selle teemaga tegeleda. No nii, sellega võtame selle saate lõigu kokku. Ega me kuhugi ei jõudnud, aga fakt on see, et me võime kuhugi jõuda, kui me üritame. Aitäh, Karl, aitäh, Tiiu ja mine sa tea, ehk kohtume veel.